les queremos mostrar el sistema de contrapesos de esta famosísima máquina Smith de contrapesos. La hechura, el fierro grueso, la calidad del fierro, calidad de fierro grueso, así se llama esta calidad de fierro grueso. Entonces aquí está el mecanismo del contrapeso. Hay una plomada de 10 kilos, que es la que sirve para contrarrestar el peso de la barra y el equipo permita ser utilizado a 0 kilogramos o para principiantes, vamos a decir. Hay unas máquinas que no son de contrapesos y entonces el peso inicial de la barra es más de 20 kilogramos. Calidad fierro grueso. Y vamos a poner esto al final para que no me vayan a robar mi video los piratas de todo